Hoy te traigo un rico y saludable postre de canasta de chocolate. El primer paso es aplastar 2 bananos, para luego poner una taza de avena, una cuchara y media de cacao, endulzante al gusto, lo llevamos a un molde, luego al horno a 20 minutos por 180, mientras hacemos el relleno que hacer 5 cucharadas de yogur griego con esencia de vainilla y otra vez endulzante al gusto. Revolvemos y apartamos. Luego que estén listos lo dejamos enfriar, la rellenamos, le ponemos un poco de canela en polvo, arándanos y a disfrutar. Recuerda que si te gustó dale me gusta.